استغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأحد المصطفى رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه التابعين ثم إلى أرواح أربعة الأئمة المجتهدين وقل في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والأساتذة الصوفية الناقين ثم إلى أرواح سيدنا المهاجر ثم إلى روح سيدنا المهاجر إلى مد بن إنسان ثم إلى سلمك المقدم محمد بن علي عليه وصون وفرهم ثم إلى روح بن علماء بحامد محمد بن محمد الغزالي ثم إلى روح بن المقام سيد محمد بن عبد الكريم السمان المدني ثم نقول سيد الشيخ حمد القادر الجيلاني ثم إلى روحي كل برسال وغوث الإلوات بالبلاد الحبيب عبد الله بن عبد الأهد البعلوي ثم إلى روح سيد محمد بن عبد الكريم السمان المدني ثم إلى روحي شيخ محمد أشرف بن عبد الله البنجري ثم إلى شيخ محمد كشف الأنوار بإسماعيل ثم إلى شيخ محمد شروان عبد الباقي ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمين أجمعين ثم إلى شيخنا وربنا شيخ محمد زيني بن عبد الغني ولشيخ محمد سكري بن محمد صبا بن زهري وغصون وفروعهم أن الله دك شنبهم المغفرة وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فأقول سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع في الدارين آمين. وقال عليه الصلاة والسلام ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند ملككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والورق ومن أن تلقوا عدوكم فيضربوا أعناقكم وتضربوا أعناقهم. قالوا بلى قال ذكر الله. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ala wa nabiyukum, hendaklah aku habarkan akan kalian bi khairi a'malikum, dengan sebaik-baik amal kalian. Jadi kata Rasulullah, wahai sahabat-sahabatku, hendaklah aku beritahu engkau amalan yang paling baik, wa azkaha inda malikikum, dan yang paling bersih di sisi raja kamu, yakni di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi amalan yang paling baik dan amalan yang paling bersih, wa arfa'iha fi darajatikum, dan yang paling mengangkat derajat kamu, untuk meninggikan derajat kamu. Hanya amal itu ada yang membuahkan hasanat dan ada yang membuahkan liraf'id darajat, untuk meninggikan derajat. Wa khairil lakum min infaqidz dzahabi wal wariki, dan lebih baik bagi kamu daripada menginfakkan emas dan perak. Ini luar biasa amalan ini, ujar Nabi. Amalan yang paling baik, amalan yang paling bersih, amalan yang paling meninggikan derajat, dan lebih baik daripada menginfakkan harta, yaitu emas dan perak. Wa min antal qau aduwakum fayadribu anaqakum wa tadribu anaqahum, dan daripada bahwa engkau menemui akan musuh kamu, maka fayadribu anaqakum, memenggal ia akan penggulu kamu, dan kamu penggal akan penggulu mereka. Maksudnya lebih baik amalan ini daripada perang fi sabilillah atau daripada mati syahid. Orang yang mati syahid itu tidak ada balasannya kecuali Allah, kecuali surga. Qalu bala, lalu sahabat menjawab, qalu bala, inggih pun ya Rasulullah.
Qala bersabda Rasulullah, zikrullah, itu amalannya zikrullah. Jadi ingat kepada Allah atau zikrullah itu adalah amalan yang paling baik. Karena kita disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an untuk selalu menyebut Allah, untuk selalu mengingat Allah. Allah taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu udzkurullaha dzikran katsira." Wahai orang-orang yang beriman, sebutlah olehmu akan Allah akan sebutan yang banyak. Yang kita disuruh selalu mengingat Allah. Baik zikir dengan lidah ataupun zikir dengan hati. Artinya disuruh kita, lidah kita selalu membaca, mengucapkan zikrullah. Hendaklah selalu lidahmu itu rutban bidzikrillah, basah dengan menyebut Allah Subhanahu wa taala. Atau zikir dengan hati. Ingat apapun yang terjadi baik pada diri kita ataupun pada keluarga kita ataupun di lingkungan sekitar kita, itu adalah sudah menjadi keputusan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dengan demikian kita bisa, apapun yang terjadi kepada kita, bisa menenangkan dan menenteramkan hati kita. Itulah yang dimaksud dalam Al-Qur'an, ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Bahwasanya dengan mengingat Allah itu akan menenteramkan dan menenangkan hati kita. Itu ingat, apabila yang terjadi itu nikmat, yang datang kepada kita nikmat, berarti kita bisa bersyukur karena nikmat itu datang daripada Allah. Apabila yang terjadi itu, yang datang kepada kita itu musibah, ujian, berarti kita bisa sabar. Nah, karena apa? Karena ujian itu, musibah itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi nikmat dan musibah itu dua-duanya datang daripada Allah. Dan dua-duanya itu termasuk ujian bagi kita. Apabila yang datang itu nikmat, apakah kita bersyukur kepada Allah? Apabila yang datang itu musibah, apakah kita sabar? Jadi jangan selalu ingat kepada Allah, maka hati kita menjadi tenang. Jadi itu amalan yang paling baik. Amalan yang paling baik, amalan yang paling bersih, amalan yang paling meninggikan derajat kita, yaitu zikrullah, apabila kita selalu ingat atau menyebut Allah Subhanahu wa taala. Wa qala alaihi salatu wassalam, ma amila ibnu Adam amalan anjalahu min adzabillah min dzikrillah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak beramal oleh manusia, tidak mengamalkan oleh manusia amalan akan satu amalan yang paling menyelamatkan baginya daripada siksa Allah, min dzikrillah, daripada zikrullah. Jadi amalan yang paling menyelamatkan kita daripada siksa Allah yaitu zikrullah, mengingat Allah Subhanahu wa taala. Wa qala alaihi salatu wassalam, la dzikrullah bil ghadati wal asyi afdalu min hatmis suyufi fi sabilillah wa min i'ta'il mali sahan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sungguhnya mengingat Allah, sungguhnya menyebut Allah, bil ghadati, di waktu pagi, wal asyi, dan di waktu sore, afdalu, itu lebih afdal, lebih utama, min hatmis suyuf fi sabilillah, daripada menghelaikan pedang fi sabilillah, di jalan Allah Subhanahu wa taala. Artinya zikrullah itu menyebut Allah pada waktu pagi dan siang itu lebih baik daripada perang fi sabilillah. Wa min i'ta'il mali sahan, dan daripada memberikan harta karena bersifat pemurah. Ini luar biasa zikir kepada Allah. Memang seabdal-abdal zikir adalah
afdalu dzikri la ilaha illallah. Yang paling afdalnya zikir adalah la ilaha illallah. Jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah. Rasulullah SAW bersabda, perbaharuilah iman kalian dengan selalu memperbanyak membaca la ilaha illallah. Walaupun zikir itu secara kalau diperinci banyak ngaran-ngarannya. Kalau la ilaha illallah itu zikir, ngarannya tahlil. Alhamdulillah termasuk zikir, ngarannya tahmid. Subhanallah zikir juga, ngarannya tasbih. Astagfirullah itu zikir, ngarannya istighfar. Karena zikir itu adalah kullu ma yusabu liqailihi. Zikir itu setiap bacaan yang diberi pahala bagi orang yang membacanya itu namanya zikir. Nah, jadi jangan sampai kita meninggalkan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Utamanya memperbanyak membaca la ilaha illallah. Dengan demikian mudah-mudahan akhir kalam kita, akhir perkalaan kita dari dunia bisa membaca la ilaha illallah. Nah, maka apabila akhir perkataannya dari dunia la ilaha illallah, ujar Nabi, man kana akhir kalamihi minad dunya la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang ada perkataan akhirnya dari dunia la ilaha illallah, nescaya dia masuk surga. Ujar guru, ai bi ghairi hisab, yakni masuk surga tanpa hisab. Tapi ngali susah, sulit. Yang bisa orang pada waktu sakaratul maut itu membaca la ilaha illallah. Kalau kada dibiasakan mulai waktu hidup. Kalau kita biasakan insya Allah mudah. Karena ujar Nabi, yamutul mar'u ala ma asya alaih. Mati seseorang itu atas apa kebiasaan waktu hidupnya. Namun apabila waktu hidupnya ketujuh membaca la ilaha illallah, insya Allah matinya la ilaha illallah. Di waktu hidupnya banyak bersolawat, insya Allah matinya bisa mengucap la ilaha illallah dengan berkat rahmat, mendapat rahmat daripada Allah. Dengan rahmat itu lalu dimudahkan membaca la ilaha illallah. Ini terserah waktu hidup kita ini, apa hobi kita, apa kebiasaan kita. Nah, seperti itulah kita meninggal dunia. Nah, makanya hendaklah kita selalu berada di dalam kebaikan. Lidah kita dibiasakan untuk menyebut Allah, untuk zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau waktu hidupnya ya ketujuh berkumpulan, membaca sholawat, memuji Nabi. Nah, kini insya Allah di akhirat tak kumpul mulang seperti nabawa di waktu di dunia, waktu dunia. Yuk syarul makna ma mata ma'alai, meninggal atas apa kebiasaan hidupnya, nanti di akhirat dibangkitkan seperti apa yang ia meninggal dunia. Nah, itu zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan kita semuanya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk selalu berzikir, menyebut Allah Subhanahu wa taala dengan lidah kita dan hati kita selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian mudah-mudahan kita di akhir hayat kita disudahi dengan kalimah thayyibah la ilaha illallah, atau kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Mungkin itu yang dapat kita sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Bisirrin nabi wa alin nabi suratil fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أوصلنا بمن يوصلنا إليك واجمعنا بمن يجمعنا عليك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا مولانا يا مجيب يا حاضرا لا يغيب توسلنا إليك بالحبيب صلى الله عليه وسلم تقضي حاجاتنا والمسلمين قريب. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. اللهم صل على سيدنا محمد